Wrth gwrs, yn yr adroddiad hwnnw, fe soniwyd nad oedd modd ar llwys o gwpan gwag, hynny yw nad yw staff yn y sector addysg uwch sydd dan straen aruthrol ei hunain ac mewn anghydfod gyda'i cyflogwr er mwyn mynnu tal y cymodau teg yn y safle gorau bob tro i fedru cynnig y cymorth a'r gefnogaeth sydd angen ar ei myfyrwyr nhw yn sgil y pwysau sydd arnynt hwythau. Mae UCU Cymru wedi galw bwriad y sefydliadau addysg uwch yng Nghymru i leihau cyflogau staff sy'n cymryd rhan yn y boicot marcio ac asesu cwbl gyfreithlon mewn modd sy'n gosbol yn ymysodol ac yn anghymesur. I chi'n cytuno bydde hyn yn peryglu agwedd y prifysgolion at hyn yn peryglu dwysau yr anghydfod ac hefyd yn gwbl anghyfiawn. Ac os felly, anewch chi annog is-ganghellorion Cymru i ailfeddwl ac i gorff y cyflogwyr yr UCEA i ddychwelyd i'r ford negodi.